Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja tinnúa video buli ar tinnán hóbor loiyóre video bicóye onorar muúntu házir óiyi. Toi ek lombor or mazé Hizbullar torfóttu hámla ziín goijjé Israilor uore. Iínor video dim onorare sóbut saippá. Ar Hamasor torfóttu hámla goijjé de iínor sóbut dim. Ar Pakistanor mazé atongadi hámla óiye de iínor sóbut onorare dim. Toi video gán ahér foijjonto onora saiba, toi ar ekka support goriba onora, cúndor lage de óile video gán ar share goriba. Toi yián añár torfóttu onorare request. Toi añí ladi tákim incállah fottí din uggúa uggúa. Onora zeéne fari héne sóbut sóo dibolla kucíc gorí. Toi onora añáre support goriba, onorar acáre toi añí gorí rim. Toi ziín Hizbullar torfóttu hámla goijjé Israilor uore, ziín settler ókkolor uore kobza goijjé de, zaga ókkolor uore gór bañdí de, iínor uore hámla goijjé de, iínor video onorare diyé mui. חברים, אני מדבר איתכם פה ממעלות, זה הבית הפרטי שלי. כל הבית התפוצץ. ממש פה, נפילה בבית שלי. האוטו, המכוניות, הבתים, אני קורא לכיבוי אש לכל העולם. יש שם אנשים לכודים בתוך הבית. שמרו על עצמכם, זה לא צחוק. Te ar uggúa óilde Hamasor torfóttu zibá hámla goijjé aijja raitta. Íba yó onora di do, íba yó só dibo, dui lamba onora sai fariba. Toi Pakistanor Karachi airport ziyán asé, yíanor dháke dhoóñr hámla goijjé. Toi 11 zon Pakistanor manúic gáil óiye ar dui zon Cinar manúic mori giyói. Toi muúntu sóbi zibá diyé onorare, íba ye goijjé hámla íba. Toi íba óilde Balochistan, Pakistanor de ekkán elakar uggúa atongadi íba hámla goijjé. Toi onorare íbar video dir, hámla beci dhoóñr goijjé. Toi onora video sailé buzí fariba, onorare íbar video di. Toi video onorar muúntu diya, onora sailé buzí fariba. Ar hámla beci dhoóñr goijjé, añár hísabor mazé íba suicide bomb goijjé fán lager, nize mani bomb só, nize só fúrai diye fán lager. Toi onora sailé cúndor gorí buzí fariba, só gari tari luksan óiye beci. Ar manúic hozom óiye onora de agottún hoiyí, dui zon Cinar manúic mori. Asóle ítara Cinar manúicoré ar bidecor manúicoré target gorí gorí hámla gorér de. Pakistan loiyóre mani oinno dec loiyóre mani e ziín ezzon ezzon bála taalluk asé, iín siri zaibolla bóli ar decor iínore target gorí hámla gorér. Ziyán Balochistan en hoó, yían óilde ekkán dhoóñr elaka, bodda Pakistanor tin bák gorí ek bák ettór elaka. Yíanore tará sira gorí félai de, sádda alok gorí Pakistan tin lak uggúa dhañr torfóttun hámla goijjé, dhoóñr hámla goijjé. Toi onora sóbi di diba, foila sóbi di aiyé, sóbi só, íba ye goijjé de. Añár hísabor mazé íba beci bomb ókkol loiyóre onno hobor aiyér mela maijjé fán lager añáttu. Toi aijjar hóbor óilde eddúr, toi íba óilde añár YouTube channel, toi onora, toi bout maincé sódde yián dekír añí, beci maincé só, alhamdulillah. Toi añáre toi subscribe kessú nogoré de dahá zar, toi subscribe gorí support goríba. Toi incállah añí fottí din diyat táki, añí kúli de asé 8 9 din óiye de. Toi aijja eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar video ma honó bec kom ói dile comment gorí hoiyaiba. Ar bála lagi dile, cúndor lagi dile uggúa share goríba.